Kuda yang mana, kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda yang mana, janda yang mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Eh, lumayan tu rambut pirang. Janda yang putih berambut panjang. Hah. Panjang lah duo lah. Bagigi panjang duo nyo. Tuni tukang urut. Eh, kok ado itu, salah lagu nah. Salah lagu. Kudo nan ma nan paliang rancak? Kudo nan lapeh, kudo nan lapeh jo tali sayuik. Jando nan ma, jando nan ma nan paliang bagak? Jando nan cipeh, jando nan cipeh nan tukang urut. Tu Tuni tu nah. Jorong nan ma, jorong nan ma di Pasa Solok? Jorong sasak, jorong sasak di dalam rimbo. Jorong nan ma, jorong nan ma nan paliang bisa disogok? Jorong nan ngangak, jorong nan ngangak di Salimado. Eh, pak jorong nah, mangangak jorong. Ha, salah ya. Ah, lagu den nyo lagu nah, ha. Singguang cak kada den Pak Ji nan surang. Eh, ah, tu Pak Jorong lah nyo, Pak. Ah, kan, Pak Jorong kecek ngangak. Eh, lamo tak lajang lai. Ha, dapek cak lagu den ah. Jawi nan sia, jawi nan sia, lapeh ka sawah. Jawi rang ka koto, jawi rang koto, rang punyonyo. Haji nan ma, haji nan ma nan paliang gagah? Haji nan kayo, haji nan kayo, Rozano namonyo. Ha, tu den surang nah. Alah, dah. Rabah lu. Tibo dinyo pantun rancak-rancak. Nak masuak dia Pak Ji. Cari toko Pak Ji dulu. Woi, Pak Ji, cari cakak situ namo nah. Hah? Cari cakak lagu situ namo nah. Rancak lagu dia. Rancak cek Pak Ji. Kok bagi lagu, nan di awak sana rancak. Nan di urang buruak tau. Manga dia bilang urang? Baa ka bilang lah. Eh, pai parak lah. Beko Pak Ji pai parak. Bako balagu nu nai kacau. Hah? Ha, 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 ai babedo babayu urang pakak. Pai mano? Pai ka sawah. Jan balagu dah kaitu lai. Kok balagu dah? Kana-kana urang ka tasingguang. Ko den kecek ka Pak Jorong nah. Pak Jorong se acok magiah Pak Ji, itik nyo agiah gai. Kok den ado nan dapek deh. Danga Pak Ji. Hai. Lai, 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 ko den kaduan ka Pak Jorong ga. Balagu nyo tadenga. Pai deh. Pai, pai se lai nah. Parak tu. Tumbuah di awak rancak lagu. Kok di urang nan buruak se. Kecek urang gigi urang panjang gai. Ka urang uruk, tukang uruk gai. Dialah den. Kaduan ka Pak Jorong. Was Pak Ji tu. Was. Ado pao, ado kaki, ado jando tak balaki, kok balaki indak jando, kok lah jando indak balaki. Ado pao, ado kaki, ado jando tak balaki, kok ndak jando, tantu balaki. Oi! Ah, lagu dia. Lagu jando tadi ni, ampia ni tokok dia ni, jaga jando dia. Berang no. Tu alah dia berang lagu jando. Tapi kau ni kau. Lidah-lidah siko. Jando inyo. Tapi kau ni lah. Alah takuik dia niang. Pulang niang lah. Paling tawang sadar lah dia. Ado baduo niang di list ko ngah. Ha. Masih lendong niang nah. Pulang niang lah. Den sandang ka ruang balang niang siko ka. Pulang. Jangan caliak, jangan lai. Renggaham. Eh. Ramo-ramo si kumbang janti. Ado jando lah perai balaki. Jando li. Ai, adih. Babuek jando gini. Merang-merang lawan dia tu. Ramo-ramo si kumbang janti, katik endah pulang bakudo. Lah perai jando je indak balaki, datang mauncu. Gilo mandayo. Hei, ndo. Mau ni tu kan, cakap ni koi. Pak Jorong! Nga ni kancang-kancang jalan, Kak? Baa ka indak, jak tadi mancari Pak Jorong, nangah. Di parak. Manga ka parak deh? Nanam lado. Nga ni? Lado ka ditanam-tanam ni. Tu tadi den mandanga Pak Haji den mamburuak-buruak Pak Jorong, seh. Pak Haji? Iyo. Sia je nagiah nyo bantuak lai. Itiak ko a nyo gai nyo Pak Haji. Tak paralu Pak Jorong agiah nyo lah. Ah, keceknyo. Nyo kecek Pak Jorong. Pak Jorong ngangak. Hah? Deh. Sudah itu, sogok manyogok beto ah, ceknyo. Sogok. Dia agiah nyo cek lai. Sogok manyogok, ceknyo? Iyo. Ndak berang Pak Jorong ka nyo? Iyo lai berang, tapi awak magiahnyo bantuan tadi, inyo nan partamo lagi atau Iyo, kok ni ndak ado pernah bagiah deh. Oh, itu bana lah kecek ka awak deh. Itu mangko, Pak Jorong jan pilih kasih. Pai lah uruih ka inyo lo. Iyo, makasih deh, Neh. Ko yo ka sudah yo, Pak Jorong ngangak, ngangak. Kecek awak situ, muhek mamagiah inyo. Kok ni? Ya, tukang-tukang uruik ndak ado nyo agiah. Ngau, cuk, yang merah lah kayak kacen ndak elok, eh. Marabuah-rabuah, eh. Ini bagak lah bantuak. Kan bantuaknyo bantuak lebih lagi jak dari kayu lagi. Jai. Oi. Oi. Pak Jorong. Dik, dik, Pak Jorong. Dari ma, Pak Jorong, ah? Gagah, Jorong, ah. Dari parak. Ah, kasan, ah, Pak Haji ndak lapeh ka den? Hah? Ah, kasan Pak Haji ndak lapeh ka den? Lapeh, lapeh ka? Bakicek den ngangak. Ah, bakicek den Pak Jorong sogok manyogok. Situ bana muncuang Pak Haji. Ndak tu lah. One situ, deh. One ngadu? One ngadu tadi, sasak angok nyo ngaja den. Itu, pai den ambiak lagu. Yo, lagu balagu buliah, tapi kawan jan dibae. Yo, bakicek kawan ngangak, bakicek kawan sogok manyogok. Ah, kecek Pak Haji, Pak Haji gagah lah, kah? Kupiah kacik, kapalo gadang. Ah, teliang lah, nah. Tu Haji Paso namo nah. Nah, batua-batua se lah, Pak Haji. Lah, ado bantuan lah, Pak Haji lah nagiah dulu. Itiak lah. Salah den taruih. Iyo, model tu parangai, baa nak ka salah dah. Aci karoi se urang sado. Dah elok lah, Pak Haji. Ah, parangai Pak Haji ko. Kalau model tu awak, ah, magiah-giah bantuan, Pak Haji nagiah partamo. One tu, ah, manangih-nangih, nyo mintak ka den, ndak ado den nagiah dah. Ado kecek one kalau ndak ado batuka ka kau ni, ndak bisa den nagiah dah, itu cek den ka inyo. Ah, Pak Haji. Pak Haji lah urang kayo, mampu den nagiah, tando baa Pak Haji tu. Pi den situ mancolos deh, ha. Ndak den situ mancolos, ndak naiak Pak Haji deh, Pak Jorong deh. Iyo, dek suaro Pak Haji ciek tu manolong den, tapi kan ndak paralu model ko jak baleh deh. Mau, Jorong? Tantu deh lah kamarin. Indah lai. Karambia cuki dakek tembok, Aji Pandi Pak Jorong ongok. Lagu lai. Salam dari Batuang Sumato. Mau nian tu gak? Wah, kagak tu nian, ayo. Samuk, ah. Ah, ado sanak kesemuanya. Ah, ko basamuk. Ah, awak ndak ado panangkal samuk deh. Kok panangkal one. Ah, panangkal Pak Haji. Panangkal Pak Jorong. Ha, doh, ha. Mau Pak Jorong lah. Mau ni lah. Punyo, ha. Salam dari Batuang Sumato. Lurah Ampang. Dari Mama, dari alam kubu. Ha. Salam. Cu. Eh. Ngancu kah? Aduh, Pak Jorong. Bukak sarawa siko. Bukak sarawa manga? Ha, di Pak Jorong. Oh, iko sentang. Tu sarawa tangga ndak mambukak sarawa, tu ngagun urang dalam parak tu bukak-bukak sarawa, di Pak Jorong. Tu ado. Itu pagai pakakiah dalam parak, mun. Iko ah. Iko HP. Tu ngaco tadi ko, ko tadi. Eh, Pak Jorong, Pak Jorong. Urang hebat di Jorong ko, urang nomor satu. Ndak lah ngarati tu nan tren-tren kini nan. Nan bagoyang-goyang, nan balagu-lagu, nan manyiringih-nyiringihan. Itu nan tren kini. Di kalau manyiringih awak laku awak tahu. Ayo, kalau di kini ko, di nan tren-tren kini ndak pandang bulu deh, kok bulu karo, kok bulu ciliang, bulu kuciang, bulu anjiang. Tapi ado lun iduik lai dah. Oh. Tu bawa kok baco-baco namo One tadi. Namo Pak Ji. Model iko, ha, ha, ha. Ha. Tu alah salah surang namo Tuhan disabuik, namo Nabi disabuik, atau namo One, namo Pak Haji, namo Jorong. Ha, masalahnyo. Indak dek. Wah, iko-iko nah. Iko-iko. Tapi tibo manyabuik namo One agak tabedo uncuang nampak dan tu, ah. Oh, Pak Haji ni nah. Ndak buliah nyabuik namo One dek Pak Haji tadi. Bagai-bagai se Pak Haji ko. Merang-merang One. Nah, One ndak ado talok merang, kadang ka merang-merang One. Alah, Pak Haji pinyo model tu, pinyo mamakai-akai One karajo. Ndak tantu dek Pak Haji saden. Yo, lakek lah sarawa ambiak malu. Ni baduo Pak Haji jo One di ling ah. Kok dapek One surang. Tingga Pak Haji. Pek One den. Pak Haji tu dia lah. Ndak masuak tong lah. Dari tu perangai cingkahak bana. Bantuan nan agiah tado. Ah, inyo nan dulu nah. Ah, tibo den nyo baco-baco nyo, kecek nan ngangak nyo, kecek nampak jorong panyogok caknyo. Ah, sakik ati nyo. Agiah je lah nyo bantuan tu. Pek One aja agiah. One yo ndak, One kecek nyo kalau ndak tuka kaka One ndak den agiah dah cek den. Yo, apo lai kok lah Pak Jorong masin kakanyo ka kaka Pak Jorong beko kan. Tu terlalu kecil kesempatan den beko kan. Yo, tapi uncu se lah. Ah. Ah, tu uncu deh. Ah, man tu. Tolong sasen Pak Ji tu kucik ah. Ko disalamian Pak Ji ko. Nih. Hei. Nih. Ah. Ado Pak Jorong ni. Dok kin tadi ya. Ni kacang taliang eh. Ni kacang taliang, tahu bah? Kayo taliang deh. Taliang, taliang, kacang taliang. Kayo taliang. Oh, ni matuak lah kaden Pak den nah. Tu uncu dia, dia kakinyo kecek nyo, urun ni, nyo, apo, niang lah ye. Ah, takuik niang lah ye. Bana, yo. Yo, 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 ma Pak Jorong tadi ni, ah? Pai cari Pak Jorong tu kilau. Cek Pak Ji tadi dah. Ha, kecek uncung. Buru-buru lah den, kecek uncung tu. Nak amuah dah kah. Eh, Pak Ji, samo, wai. Pak Ji, samo wakin, ha. Ha? Samo wakin. Mo. Yo, apek lah. Mangangu aja lah, ha. Labiah bacirok sadonyo. Ha. Pulang liak. Are you ready? Ah. Batinju alah. Balagu alah. Bagoyang lah. Ah, kajang dia ko paniang lah. Alun babini, tak tuntuang, tak tuntuang. Kunyo, kunyo. Kunyo, kunyo. Wah, oh, matiang. Matiang. Bagan, Cong. Bawa kau ni, ni baco-bacoi. Indak. Tak ado urang baco ni. Malah ka indak lah. Lagu elok-elok sajo ni. Mano ado elok-elok, ado pi pati ko ngecek ha. Iyo, Pak Haji, talingonyo bajarak. Jando-jando, jando gigi tak, gigi panjang-panjang ni. Iyo tu, indak, indak betu je den. Dagu awan tagantuang. Bibi asam tauleh, one baiduang mancuang. Tadi indak ado deh kecek Pak Haji. Endok. Paburuak-buruak den. Areh. One, one duo. Paburuak-buruak den, dak tantu digaek awak, dak tantu digaek. Soalnyo buk one yang sabananyo ndak tu baban. Pak Haji ko nyabuk ah. Anak bin cacak, anak bin cacak, Haji pakak utak balangau. Action. Eh, Pak Jorong. Manga ni kancang-kancang lah, ngah? Ba ka indak den cari Pak Jorong kini, ngah. Dari parak antah. Ngah, Pak Ji, bro. Pulang, pulang. Action. Itu film lagu. Yo, lagu, lagu kawan tu lapia yo. Pak Haji, cek Pak Haji, gagah lah Pak Haji ya. Alah, kau. Jan maraso gagah, Pak Haji. Itu film balagu. Yo, lagu, lagu buliah, tapi kawan jadi bae. Ko bae kawan. Bakicen awak ngangak, bakicen awak sogok manyogok. Pak Haji, cek Pak Haji, gagah lah Pak Haji gah. Kupiah kecik, kapalo gadang. Atel. Teliang eh. Alah, galak. Start lain lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kumpul eh, awak basamo-samo ah. Iyo. Salim ado. Batua eh. Cubo, Gil. Ah, betul dunsanak ah. Kini kito Salimado bajalan baensok-ensok, sakalipun baensok sampai ka tujuan an. Kini kito bagarah, tapi garah kito bukan untuak manyingguang, bukan untuak manyindia dunsanak kasadonyo. Bak pituah urang tuo-tuo juo, ha, pisang batu lah bagatah, kunun pisang kalek mudo. Angku-angku lah bagarah-garah, apo lai kami nan mudo-mudo. Tapi garah-garah kami bukanlah garah-garah kudo, Pak ai. Garah sakadar hiburannyo. Salimado! Mantap!